Ninkithi nkatho na Ntune mutegeria mbirigira nwithiritwe na kiumia gikiega. Ibwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na uni kiri Weru Njumaa utuku bwa narua. Mbitagwa Ntinyeri Kinyua, jara ni jamwe jaria tukubanganiritie kiri nteto cietu. Mubiashara umwe umwe wa gutethukira ciarera nyuma ya ngari yawe kurathwa ni maabithaa ba borithi bakithugania ni amba. Aana bairi baria ni aritwa ba cukuru ya Tumaini Academy guta uturo nyuma ya ngari iria ikubakamatite kugwata mutino. Rais Ruto na atongeria amwe na biashara gukinya kauntine ya Murang'a kiri mambura ja kwonjorithia kauntine iu. Nabo arimi ba marigu kuuma Abogeta East guteta bakiuga batikuthangikirwa ni atongeria ario mubunge wao Daktari Shadrack Mwiti. Ankugwata ugeni o kairi Purity Richard no mwonaniria wetu wa mathithio utuku bwa narua. Tukianjiria nteto cietu, mukari umwe wa mucii jwa Maua uria kinya ni mubiashara wa ntereu nonokerete ciarera nyuma ya ngari yawe kurathangwa ni maabisa ba borithi ba Maua utuku bwa gukira narua. Mubiashara uju ariuga no karaumite gwikia mwaje cibitari na ndiria aracokete nirio aronere ngari imuthingatite na kugeria kuugia, nirio nyumene arejire kumenya ni maabisa ba borithi baria barathingatite athuganirua. Dennis Mugendi atumenyithie nkuruki. Igicancama muciini o Maua, aria Eliud Karatu, uria ni mukari na mubiashara, onokerete gikuu ciarira nyuma ya ngari yawe kurathangwa na risasi ni baria akwathira ni maabisa ba borisi ba gituo kia Maua, baria baramwithukirire mathaine ja thaa 9 cia gukia ndiria araumite gwikia mwaji cibitarine ya Methodist, na kimakania gikinene borisi bau barari ngarine ya muntu kiumbe muthimba jwa Probox namba KCK 389V. Utuku, ndi mucii wakwa, ndaringirwe thimu i mucore okwa, ndaikia mwekuru oke maternity Methodist Hospital, na ita riria nda proceed mbanite mucii, indathiatirwe i ngari aina ya Probox, KCK 389V. Na ngari iu ira ndacinate nthiatathiatite ntikiumba kumenya, ndereri kwongera speed ndikwona igerio ntangira. Riria ndakinyire aa Red Rose, ira, na ndaibirua mulio risasi. Ngari, baratha ngari ekwa, risasi iraunguma mwanka injinine. Na indaombire kuroma nontu antu barari, nontu indari worried. Au yani tu yonthe ndaroma nontu yonthe nthaga cia bodaboda irari. Nthaga cia bodaboda iri kuwira antu bara ibamatukire, baraunire ngari bamatuka. Na baadaye ndatambwire, ndaumbire utambua muntu umwe, nethairwa ari askari o Maua. Na akuria borisi gitumi bamwira Besori tiwe bararathaga, indi ni ngari ingi iria iraguane na iji barathingatite, untu nabu butigite biuria bibingi. Erio bauri sababu, bambira bamistakire ngari iria barendaga kuratha, ti ekwa, barathire by mistake. Tutware kuroma nontu ngari yatwinganite ti e borisi, ni ngari, yani Probox, irari KCK 389V. Tutamenya ni ngari iu ni kithani asikari bene wau turathwa na niamba. Nontu ukethwa ngari ya borisi tukiroma, lakini na tutware kuroma, nontu keria anjiri tutangira, na tutaisi ngari ya borisi. Biu atumire turakuroma, na twathwa na niamba. Gutina haki gutumira ngari iti ya thirikari kwingana ngari ingi, nontu ukigwa ngari ya borisi iratwinganite utuku, noka tukiroma. Ni ikarika OCS Sam Muturi akujirite na kuuga ni uma irari mistaken identity, naku nio ndiria akari bokitie muya iguru ria wagagia bwa ukaria muciine juju, buria bakwanda maabisa ba borisi magi. Ndi ki DCC o Maua, no ngerere ukaria acia asikari nibo bakumba kwithirwa bakiija. Ontu bethirwa batukaritie nibo amba. Aa, ikwithirite kwina makarika jamaingi kuu ntuku, mbeteri cia mbeteri u 16, na bikibiki ni ikuiywa, na ng'ombe ni ikuiywa, lakini utibo bakwethia kwingana ngari ku bakumba kwingana bakaratha, na batikugwatamba baria bakuiya yontu mbeteri iu ikuiywa. OCS atikumba ngweke nontu kethira nakumba ngwe tutiywa mbeteri utuku kuu. na ngari itirathangwa. Indi nabati inya OCS utibua kwethia kuu. Na kuma ekuya kuu irio amba inya bwendelete asikari bau bakuiya antu. OCS abati kurungwa transfer, akeya OCS uria ukomba ushughulikira akari ba Maua barie boya. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Atwite kiri nteto cia kieba, nandi twana twiri twa cukuru ni tutigi tutete uturo rukirirwa narua nyuma ya ngari ya cukuru iria ikubakamatite kugwa. Twana tutu ni twa cukuru ya Tumaini Academy iria iri ntere cia Kibugu na tugwitite cukuru na ngari iji kagita karia bagwatirwe mutino, ana bangi babaingi bagitigwa bagwete ngurario aria betite na mbere kwamukira utungata kiri macibitari mwanya mwanya. Rita Mwaniki atumenyithie nkuruki. Arutwo airi a cukuru wa Tumaini Primary mwena wa Kibugu, gicigo mbunge kia Manyata, thiini wa kaunti ya Embu, ni matete mioyo yao kiroko kia umunthi mathiite cukuru. Ino ni vuva ya ngari ya cukuru iria iramakuite guta mwerekera, vuva ya kuremwa gutwa kambato na kugwa. Nyambatire ngiugaga mbu, ngiugaga mbu, ngiugaga mbu, nibo mbukire na ukava. Nakoreria kweriite ngari ni ngwiu, na kwina twana twiri twi vau twi tugitikaga nthakame. Ni nambire kuuga mbu ngiuragia uu ciana cietu ciiku. Mathaa 2 tigarite kuota, ni mbigwire mururumo. Na ukana na ngari ni yagwa, o uria ngari ingigwa, wa tukinona andu mambire kuuga mbu. Kuma vau, tukinambia kwithirwa tungi gukoa andu aria magire accident, andu makinacoka makinauka, tukinathi na mbere. Guku mwarimu munene wa cukuru ino akiumagiriria aciari aya kuumana na mutino uyu. Ti kaana kamwe. Ningenda kuuga pole mono kwi aciari niundu wa incident iyo yatuika ya gwikika. Ni mere tu meyumiririe na tuthi na mbere na kubuanira. Murutwo umwe akinyire thibitari tayari ari mukuu, no ati ucio wingi akuire akiamukira urigiti thiini wa thibitari ya Kibugu. Engi aria magwatire ndibangio njuku ni maramukira urigiti thiini wa thibitari ngurani mwena uyu. Thibitari indo twana twiri, kamwe karekega gatiri na thina o wonthe, no gakairi kaindo ge already passed. Au kwona gutire na any bruises, gutire na any fracture, so I think the cause of death is internal bleeding. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Ripoti ya kurituia nkoro, maromba jetu kiri aciari na arimu ba cukuru iji. Atwite na mbere na nteto ingi, nandi Rais Ruto ni umwe wa atongeria baria bakinyite kauntine ya Murang'a ntuku ya narua kiri mambura ja kigomano kia wonjorithia, mambura jaria jombite kwithwa jakibanganua rungu rwa utongeria bwa gavana wa kaunti iu, Daktari Irungu Kang'ata. Mworoto jwa kigomano giki juri gukuchiria biashara na wonjorithia. Ntuku ya narua, kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata ni iruguritie kigomano kia biashara kenda kuruguria mirango ya wonjorithia na iwanda. On the special economic zone that has been earmarked within the Murang'a Industrial Park. Ni mambura jaria jakinywi ni atongeria Katheti Ndoo, aria mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto. Bamwe baaria na atongeria bagikatha bunene kigomano giki bakiuga gigatethia bunene gukiria moturo ja akari ba Murang'a. Nataka niseme, Mheshimiwa Rais, utakapokuja kule Kisii, kwa sababu tutafanya shughuli kama hii, naona kwamba hii ni nzuri, ufanye haya mazuri ambayo umefanya hapa Murang'a, kwa sababu amefanya mambo mazuri. Watu wa Murang'a, nataka tuseme kwamba tushirikiane pamoja, tupeane kazi na siasa tuanze baadaye. Kwa sasa tufanye shughuli ambayo ipo. At least miaka 3 kuelekea uchaguzini ni mbali sana. Tujaribu hii miaka 2 ambayo imebaki, ile ingine moja watu wanyoroshane uwanjani, yule atashinda ashinde, wale ambao tutabaki tubaki, kwa sababu Mheshimiwa Rais, lazima tubaki uongozini kivyovyote vile. Watu wa Murang'a, let us work together. Tuugaga kamuigi koyaga ki? Koyaga ndri. Let's team up together. Tuachane na siasa. I agree. Gagatemanwo na hau mwiso. na kila mtu ako tayari na siasa yake. His Excellency is not a baby in politics, bwana. Kama tuliweza last term, sasa hii wakati, bwana, ni mteremko. You know, we don't want to lose anybody, Your Excellency. We don't want to lose the people in terms of development. Na wakiaria, Gavana Kang'ata natariritie twanya turia turio twa kuthondeka ngwataniro, turia ni amwe na urimi, iwanda na wonjorithia bwa miunda. We have several investment opportunities. Number one is this, what we call Murang'a Industrial Park. That is number one. Secondly, Your Excellency, is CAIP. This about 36 acre land, which we have about 29 after we gave out the 6 acres to the primary school. These 29 acres, Your Excellency, is also open for manufacturers, particularly in agribusiness. We would be glad for any support that can come out of there. Thirdly, Your Excellency, is the area called a landfill. Number three is a landfill called Gikono, the only landfill in Eastern Central Africa. In fact, in south of Sub-Saharan Africa is only South Africa that has a landfill. We are currently looking for a private-public partnership. Anyone wanting to do recycling is also welcome to look for these investments. Number four is in the area of our milk factory. If a strategic investor would come and have a discussion with the farmers who are currently arranging that land, the county government would consider seeing how that factory can be expanded. Number five, number four, five are small and medium enterprises, pieces of land, a cultural site, and finally, the Mareira farm. Na wakiaria, Rais Ruto nonekete gukenera ithugania ria kigomano giki bunene, akiuga ni gigwitania mono na mworoto jwa thirikari ya Kenya Kwanza jugukiria Akenya ba nthi buru na njira ya kwambararia biashara. It is a great honor to join you here in Murang'a County for this important international investment conference, an event that reflects the growing recognition of counties as critical frontiers and powerful engines of national economic growth. This conference is a testament not only to the ambition of Murang'a, but also to our collective national vision of transforming Kenya into a competitive, inclusive, and investor-friendly economy built from the bottom up. Naugite thirikari yawe igeta na mbere gucwa njira cia kugwatanira na makaunti kenda kwambararia biashara na wonjorithia. In Murang'a, already Murang'a is leading by example. I encourage all counties to adopt this tool to ensure that their investment forum deliver tangible and lasting outcomes. Building on this momentum, let me take this opportunity to invite all investors and stakeholders to the upcoming Kenya International Investment Conference in March 2026. This landmark event will bring together investors, financiers, county governments, and the development partners from across the globe. Let us carry the momentum from Murang'a to the national stage. And I want to ask our counties, because we want to pitch for Kenya together with all our counties, so that we can showcase Kenya as a unified destination. We will be able to showcase what is available in Kisii, what's available in Kisumu, what's available in Murang'a, in Mombasa, in Turkana, and all the other counties. Kaunti ya Murang'a niyo ya mbere kuthithia kigomano giki kia bata, kaunti ingi ikirigirwa kuromba ngerekana. Na nakubaliana na viongozi waliosema ya kwamba wakati tuko nayo sasa ni ya kupanga vile maendeleo itapatikana katika taifa letu la Kenya. Such expression of interest form. I don't know whether you delegates, you have it. Anyone with a form, can you raise your hand? Kukinjega kiri kaunti iu ya Murang'a, tugita na mbere na nteto ingi, nandi gikaro kia mwingi gia kwariria rwaria rwa kimera kia miraa ni giki nteere cia Lare gicigo mbunge kia Igembe North. Antu kathumba baria a biashara, arimi na agwati mbaru bangi ba kimera giki bagikinya kigomone giki kenda kwejana maoni jao na mendekithia jao gukonia ntaira cia kwagirithia kimera giki. Gikaro kingi gikithithika kinya nteere cia Embu kenda kwariria kimera kia muguka. Nicholas Chabari gatutaririe nkuruki. Kamiti ya mbunge ya seneti ya mantu megie ukaria bwa nthiguru itongoretwe ni Seneta Fatuma Nduro wamwe na seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi yakinya nteere mwanya mwanya irio nteere cia Embu wamwe na kaunti ya Meru nteere cia Lare. Mworoto gunthe ni kiri mbili ira ikinyithitue mbunge ino ni Seneta Kathuri Murungi ya kurutaruta kimera kia miraa na muguka kiri mantu makonenie na ndawa cia kulevya. Kilimo ya miraa imesumbuliwa sana na watu wanaitwa nakanda. Ukijaribu kufanya value addition, utengeneze juice, utengeneze jam, utengeneze majani chai from miraa, from muguka, huwezi pata leseni sababu nakanda imesema miraa ni dawa ya kulevya. So leo mimi nimeweka sheria kwa Senate tubadilishe hiyo jambo na tutoe miraa katika hiyo category nakanda imeweka. Sababu ya hiyo bill kuwa hapa kwetu ni kwa sababu nakada iko chini ya Ministry of Interior. Ndio maana bill ilikuja kwetu. Tuangalie hiyo sheria, hiyo kipengele tuondoe miraa. Isikuwe imeandikwa pale kama dawa ya kulevya. Hiyo ndio public participation ambaye imetuleta hapa leo. Sasa tumekuja kusikiza kama kweli vile inasemekana na nakada ndivyo ama sivyo. Ndivyo ama sivyo? Akari wamwe na atongoria ba nteere cia Embu bathetera kimera kiao kia muguka wamwe na kimera. Mutikarete siasa thiini wa biashara. Watu wapige biashara yao, utafute vile utarembesha mambo yako ya biashara, upate wateja wengi, lakini si kuanza kuleta siasa. Ile mbinu ilikuweko ya kusema muguka is not a crop, si mmea ya kutambulika Kenya. Hiyo ilikuwa ni siasa. Hatuwezi tegemea ati kupigana ngeta ama wizi. Unaona? The moment mtatoa ama mtasema muguka is a hard drug, hao vijana wote watapotea na wataenda mjini, they will be robbers na watakuwa wabaya. So please, watch it on that. There was a discussion about muguka affecting the reproductive health in our community. And I was saying, this community here, 80% chew muguka, and they have small children, and there are some women here who are pregnant, and their husbands eat muguka. Shida yetu, shida yetu si muguka, si miraa. Shida ni hard drugs. Na hiyo kitu mimi naomba serikali, kama vile walimaliza mambo ya pombe, si pombe iliisha, ile ya kalikali na nini na nini, wamalize mambo ya madawa. Na madawa ikiisha, watu wetu watakuwa sawa. O ta ugu, nteere cia Lare nabo akari bebumiritie na wingi kuthi na mbere na ukithetera kimera kia miraa bakiuga. Watu wetu from Igembe South wamefurahia hii mswada ambao umeipeleka Senate, na tunaunga mkono na tunajua ya kwamba utatusaidia ndio hii miraa yetu iweze kutolewa mahali imewekwa ya madawa za kulevya. Nataka kusema hivi, wanaosema miraa ni dawa za kulevya na watu wanaharibika akili, ninataka waangalie seneta wetu ambaye ni deputy speaker, watuambie kama kuna siku moja amewahi ropokwa pale Senate kwa sababu amechana miraa. Mautafiti mingi imesema miraa si dawa ya kulevya. So sisi Senate tunaomba mtuondolee huo mzigo, ni mzito, na mkituondolea kama Wameru tutafurahia, na kama hakuna utafiti umewahi kusema dunia yote, WHO ijawahi sema miraa ni dawa. why it should be categorized as a drug. So we don't see any other power or any other knowledgeable body which is more than World Health Organization, which has got power to say that it is improper for people to consume. Nikiongoza ma pastors 5,000 ambayo wako katika kaunti yetu, na hakuna hata mmoja ambaye anasema miraa ni ulevi. Hata hiyo mambo sijui ni Mututho, sijui ilitoka wapi, kwa sababu zamani hatukuwa tunasikia. Kwa hivyo hii ni mambo iliwekwa. Kwangu nimekuja kuunga mkono ile senator wetu anapeleka pale kuondoa miraa yetu katika ile kitengo iliwekwa na mambo mengine ya ulevi iingizwe kama mmea ambaye unasaidia kama cash crop katika Meru yetu. Miraa imewekwa kwa dawa ya kulevya na tumehangaishwa hapa na pale kwa kaunti kadhaa. Sasa mimi naunga hiyo mbili mkono, miraa yetu iondolewe kwa hiyo madawa ya kulevya. Wewe tuangalilie huko Nairobi, uone kama sio kusesewa tunasesewa, maana tuliambiwa miraa haiko katika hilo orodha. Na ni vipi leo iko katika hiyo orodha ya NACADA, na tuliambiwa wakati wa Kayuyu ati miraa ni cash crop? Wakati tulihesabu miraa mwaka wa 2016, takriban, mwenyekiti, Madam Mwenyekiti, takriban watu 625,000 wa kutoka hapa Igembe wanalima, wanachuna, wanatafuna na wanashughulikia miraa. You cannot ignore a sector that has the potential of contributing 100 billion katika mfuko wa taifa la Kenya. Kuma Lare Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Toe miraa katika category ya drugs, si ndio? Tuna mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja na nteto nkuruki ukebebia mutambo. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 420 mwanka 745 wa kilomita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi ya murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Tuko close to take control over the Hudson Empire. We ni mnoma sana. Nukwenda muunda jumwega? Solution Housing and Investment ibagukumenyithia iguru ria Nanyuki Prime Land. Ni miunda iri guntu gukwega na iri na title deeds ndene ya Nanyuki, barabarene Nanyuki gwita Rumuruti, akui na Ol Pajeta Conservancy na kilomita 5 aki kuuma Nanyuki Town. No witarire plot yaku, aria eka 5 i ciringi milioni 8, eka 1 i ciringi milioni 2.5, nusu eka i milioni 1.3, quarter eka i 700,000, na an eighth ya eka ni 450,000. Kuria ni bubuthu, no urie deposit ya gichunchi kia 30, no uthirikiri iu ingi na ntuku 90, kana ukobe loan kiri Solution Sacco. Miunda iji ni miega mono ya waki, ni antu aega ka gwika biashara na kinya ga kuthithiria urimi. Niuntu bwa nteto nkuruki, ringira Solution Sacco kiri 0723 743 910 kana 0711 833 615. Kana no uriungira website yao kiri www.solutionsacco.com. Solution Housing and Investment, your dream, our concern. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Clap your hands, all you people. God can change your life. You can be able to cry like Jacob. I won't let go. I won't let go because I want you to change me. KCC will be a sending base of missionaries across the country and parts of Africa. Caleb nwaciujuritie jangi ariuga atiri, "Twiteni nontu we are well able." That is a transformed mind of Caleb. Jau i mathuganio jagaruki ja Kalebu. Because when you have a transformed mind, nontu riria wina mathuganio jagarukene, you know the goodness of God. If you are a mother and you are here and your children are not going okay, we will cry for them, tutawalilia until God brings them on the line. God will wipe our tears. Lord go with you. Mwathani arwetania nawe. May the Lord give you rest in everything. Na wakwe kunogoka. God will take care of everything. Nontu Mwathani akarungamira mantu jonthe. Hallelujah. Amen. must change. Mantu no mwanka jagaruke. It is a Gibeon. People will be connected to destinies. Antu bakagwata. Celebrate the Lord. And that is why we are talking about knowing Jesus the more. Na ikio gitumi tukwariria mantu jegie kumenya Jesu nkuruki. Ucokerie nkatho cia mwanya igwita na mbere kurumira nteto cia Weru Njumathemo. Tugicokera, MCAs na kanjura ba tene ni bejite amwe na kuromba Rais Ruto kuthikira kiriro kiao gia gutigira ni bakuriwa kinya kethira ni baumarukire itine. Bakiaria baugite kwa kagita ni bethiritwe bakiromba untu bukuingwa indi butakarika, bakiuga nandi bakagwata gisiasa mbaru mutongeria wonthe uria ukabagwatia kuromba gukinyanirua kwa wirane bubu. Ngwataniro ya baria bari MCA na councillors nandi ibejite amwe kuuma kaunti ya Meru na kuria thirikari ithwe ikibategera, mono mono akansila baria baitire ngugi kagita ga katiba inkuru, nikenda kinya bo bona gantu nontu bwa utongeri buria baitire. Nandi kagitene gaka, kiria tukuuria mbere, Rais Ruto, wirane itwene ugwe, aria tukuritite ukimenawa, na tui tukwenda utukirie turi kansila bakuru, MCA, baria kinya bo baritaite, tunyua twetu tutiuthi. Atege former councillors bwega na former MCAs bwega, nontu ni atongeria baria bathuri ni antu, na ni atongeria baria bekire misingi iria mingi ukwona na Meru ici. Nyomba iria nene ibo bakire, County Assembly ibo bakire, Kamunde ibo bakire, na hoteli cionthe, kinya iria ina aria ruja na aria Leopard Rock ibo bakire, nibo batwire bakaritie. Batwi tukuthithia mantu jaja ri, twabuthithiria ri, ka bworirue itui twi former councillors? Nandi kinya ibarejire bangi baba gwitwa former MCAs, kinya bongwa bejite o aria turi. Irinyene riria twarukitue norio barukitue. Ko twi ngugi tukwithwa twitite nthiguru ii, ri muntu akuuma i mujumbe atwire kuriwa muchara jwa milioni, nawe kansela iragwa 20,000, we akaewa mbeca cia kurijaga o mweri mwanka ukua, indi kansela atwika utiki akonerwa Rais Ruto. Tegerera antu ba class ya Wambaki, we class you as Mheshimiwa Ruto. Baria nabo bari MCA ba mbere kiri katiba injeru wa mwaka jwa 2013 mwanka 2017, bakuromba thirikari bethwe bakiria mieri 5 iria bakurukirwe mbere batatonya obisine. First County Assembly neetere mieri 5, nontu gisheria babuiri kwithirwa bari obisine miaka 5 yujuri. Mieri iria 5 bagitirwe nontu batonyere mieri 5 echereri, itukuromba inya bo bategerwe nikenda bakomba gukompensatwa kagita kau baurirwe iko, na akeja ututhithiria uu twaigua tugwiritue. Ningi nkuruki welfare ya all retired politicians kana MCA na councillors, bonthe bategerwe nikenda bakomba ukara bwega, nontu muntu kairitite kenda omba utethia mugongo na njira iria yagirite. Ibwega sana na Murungu abutharime. Tukumenya kwi bill yetu i Senate, former councillors na former MCAs, ja baria twari ku 2013 to 2017, itu natureithirie kwi mieri yetu 5 itaringithua na tutakompensatwa. Iromba riao riria rinene nandi ukeja kwira thirikari nene itirekira mbeca ciao kiri budget iji irathomia muthenya jwa igoro, kwithirwa bagitegerwa ki supplementary budget iria ikathithua nikenda nandi bomba kuriwa. Itukuromba the president bambe na through the treasury inya ki budget ii irathomerwe, bacwe buruburu bethithie supplementary baturikane antune au, kenda natwi inya twi otuthua mugongo, natwi twamuthua jwawe. Ja Minister for Finance augire ni sheria itio, na gwatuika na sheria ni thwi Senate na Parliament, kenda enenkerwa Attorney General, Attorney General enenkerwa President for assent, kenda nandi minister uri na sheria iria atuma turiwa. Inkwirigira kinya ethwa itiki budget iji, ikethwa ki supplementary budget by July or August. Bakiuga nandi bo ja atongeria bakethwa bakigwata mbaru mutongeria uria ukabaa gutu na kwaria mantu jao. Batwi ngwataniro ya former Meru MCAs na former Meru councillors. Batwi turagwatanire. Twauga tugasupport thirikari iria igatutega bwega, na mutongeria uria ugatutega bwega. Tugasupport ngavana wetu kethira agatutega bwega, tugasupport MCAs betu kethira bagatutega bwega, na tugasupport MPs betu kethira bagatutega bwega. Na mutongeria uria ukaria mantu jetu jamathuku, kana tutege bwega, tutimusupport batwi. Kuma narua gwita mbere uriku? Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi. Maseneta mwanya mwanya ni bendekithitie kugwatwa na kuthitangwa kwa gavana wa kaunti ya Isiolo nwe Abdi Guyo. Buu ni kuumania na kiria akuringithanua na kugwatwa utai na kwangaikwa kwa Abdirahman Mohamed, uria wari abisa munene kiri thirikari ya kaunti. Mohamed, uria ni mucore wa akui mono wa spika wa mbunge kaunti ya Isiolo, aririkana kugwata utai utuku bwa gukira narua ari mukawene jumwe nteere cia Machakos. Anthony Kathenya gatumenyithie nkuruki. Ladies and gentlemen of the press. Maseneta kathumbaru ni beumiritie na kuria itengo ja wikaria gwikira mpeni gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo, nyuma ya gavana uju kwirikirwa kiara nontu bwa gutekwa na kuringangwa uthuku kwa uria wari ofisa munene wa utungata bwa ugima bwa mwiri kaunti ya Isiolo, Mohamed Abdirahman, na uria ni mucore waku wa spika wa kaunti ya Isiolo, Mohamed Roba. Whatever the challenges of the governor in Isiolo County are, it is very unfortunate if, you know, the issues of dealing with the challenges the governor has resorts to hiring of goons and intimidation and probably killing, because that's the allegation that is coming forth. I would like to condemn that with the, you know, harshest words possible and urge DCI to speedily investigate this, because if it is allowed to go out of hands and the relatives or family members of, you know, this Abdirahman, and the relatives or family members of this into a very serious challenge in terms of the people operating outside the law and where then the end justifies the means in terms of what anybody does. Governor of Isiolo, we are asking the DCI that he summons the governor of Isiolo to make statements and to give light to what could have happened to this young man. Kuringana na maseneta, Abdirahman Mohamed aririkana gutekwa thaa 9 cia rukiri bwa umndi ari hotelini imwe kaunti ya Machakos ni ekinae na acore ba gavana Guyo kuringangwa na kunangwa uthuku, na nyuma ni gutewa nteere cia Ruai arionekanire na kwilwa thibitari. Where allegedly goons associated with the governor of Isiolo County picked him up at 3 a.m. from Wanzoni. They have beaten him up severely and dumped him in, you know, a forest where the victim was picked by well-wishers and brought to South C Hospital, where he is undergoing review and examination. The preliminary information we got is that he has broken hands and other bodily injuries that the young man suffered. And we saw the last time a young person was picked from their home and battered in a different situation and injured, it was fatal. And that's why the country is in chaos right now. I want to make it very clear that as senators, we are not speaking from this from a political perspective. We are speaking from it from a point of concern to the kind of targeting on young people that we are seeing. Ikarikari riri rikija kagita karia muswada ukwibwa kwa Guyo obisini ukwirigirwa kwarirwa bungeni ya County Assembly ya Isiolo muthenya wa iri kiumia tuthiite. We are not in a position to confirm it is directly until investigations reveal as to the truthfulness of the allegations that has come. Juzi tarehe 10 tuliweza kutimua, tuliweza kuanza mjadala ya kumtimua Gavana Ibrahim Hassan Guyo, na hiyo itaendelea, haitarudi nyuma hata baada ya yeye kukuja kututishia sehemu yote ambayo tulikuwa tunaenda, tutafanya hivyo, na ya kwamba wananchi wa Kenya, wananchi wa Isiolo na Wakenya kwa jumla wajue ya kwamba wawe tayari ya kwamba Guyo Ibrahim ataenda nyumbani na hakuna kurudi nyuma na hakuna dawa hapo. Asante. Maseneta Ali Robo wa kaunti ya Mandera na Eddy Oketch wa Migori bakimenagiria karikariri na kwinyuria ubataru bwa atongeria ba gisiasa gwitikiria maoni nkurani kuuma gia acindani bao ba gisiasa. It is becoming more and more disappointing and annoying to see young people who perhaps take contrary opinion from those who are in power, executive, especially executive power or in the police infrastructure, being targeted and sometimes being maimed for holding on some beliefs that might be contrary opinion. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya. Bamwe ba biashara ba marigu kuuma Ntharene wodine ya Abogeta East baugite ni kagita nandi kimera kia marigu kiumbi kwithwa gikithangikirwa, bakiuga kagita ni kithiritwe gikiuraniria, bakiuga imera bingi ta miraa, avocado, majani ni bithagirwa bikithangikirwa bunene kenda kuguna biashara na arimi. Ni betite na mbere na kuuga ni baigitwe spika wa mbunge ya Meru nwe Ayub Bundi akiuga kuri na mawatho jakathondekwa na gukurukua ndene ya mbunge iu, bakiromba jo kuthingatirwa aria bonekete kumeneria mubunge wao nwe Daktari Shadrack Mwiti, bakiuga nabekirite wirane bwa kubacwira thoko ya marigu, indi bubu butakarika mwankira nandi. Mutugi Kare gatumenyithia. Bamwe ba biashara ba marigu kuuma thokone ya Ntharene Abogeta East ni bacumiritie kuuga ni gwa kagita nandi bethirite bakiri bona kethira kuri na mutongeria ukariria kimera kia irigu, indi bakiuga mwankira thaa iji guti we. Bakiuga baingi bao bacumiritie kimera kia miraa, avocado, kawa, majani gatigati ka imera bingi, kia irigu kigitigwa gitina wa gukiariria kana wa kugitetera. Itukwona arimi betu ba marigu batiukarua uria urimi bwa miraa bukarua, uria urimi bwa avocado bukukarua, uria urimi bwa kawa bukwarirua, uria urimi bwa majani bukwarirua, na urimi buria bungi. Irio tukuuria naarua kiri atongeria betu ba Meru, marigu ri, inaja karirua na inaja ri? Nandi abiashara baa bariuga ni baigitwe mbunge ya Meru gukurukira spika Ayubu Bundi, bari na mworoto jwa kureta muswanda jwa igimera biria biandagwa kathetune ka Meru, na kuu bariuga na bakendekithia kimera kia irigu kithire kiambiritwe kiri muswanda juu. Turenda kwira Ayubu Bundi, naarua muthenya jwa naarua twi Ntharene thokone iria nene, mbiru yetu ya marigu itukwenda kwigua iri namba 1 kana namba 2 kwarirua ndene ya assembly ya Meru. Bunge ya biashara baa ni baugite ni bairirwe ni mujumbe wao Daktari Shadrack Mwiti, bakiuga kagitene ga siasa mujumbe uju nabaete wirane bwa kubacwira thoko cia kimera kia irigu, untu buria bakuga wirane buu butaciara itunda kinya rimwe, mwankira narua kumajukia wathani. Mujumbe wetu Doctor Shadrack Mwiti nathiurukire akiugaga marigu nwe wina network, na waigua atonya gitine nontu i power akwenda aki, marigu jetu jakendagua na aria thokone iria nene cia nthiguru cia oome, Southern Sudan na kuria kungi. Lakini mwanka narua tunenkere Doctor Shadrack Mwiti kura, gwikio bwonaga? Gwikio athithagia? Gutikio athithagia. Muthiene endekithia ria biashara baba ni ati batikwenda kimera kiao kithirwa gitengwa ndiria bingi bikwarirwa kana bigutetheka kuma kiri thirikari, kenda murimi na mubiashara wakio kinya wakethira akionaga antu mubukone. Kethira ti irigu, mwana atindi athomi ka thaa ii cia nandi. Mwana atindi athomi, na tutiona bia kuria kana bia kunyua ndene nja cietu. Riu itukwenda gukiria kwa marigu, ikenda natwi tukoona gia kuria na gia kunyunyaga. Na aana betu bathoma. Tweja kwendia irigu riria rikwothi ciringi 800, muguri ekwira i 300, na 300 ii noyo utagetete kuthoma, kuria na kunyua. Tutucwire njira iria tukonaga nayo bei imbega, tweja na irigu thokone, tukagita buria tukagurirwa bubwega. Nikenda tuumba, nontu uchumi ni thuki, tuumba gutethia aana betu na tuumba gutethia nthiguru iji. Tukuromba kinya marigu jetu jaitie bei, na inya ukomba utucwirwa jomba uthithirwa value addition. Nontu murimi marigu atiejagwa fertilizer subsidy, atiejagwa muntu wa kwija kumutegera, uti mborea, muntu wa marigu ni utheri. Kuuma Ntharene ya Bogeta East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare. Rwang'i rwa kurungamira arimu ba sekondari aja nthigurune niru KUPPET rutere ruru rwa Meru, ntuku ya narua ni bethiritwe bagiika mambura ja kwithirwa bakimurika michumaa kenda kwithirwa bakirikana Albert Ojwang, aria boritie thirikari gutigira kioto kia mwarimu uju ni gikwoneka. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Siku ya leo kama mji wa Meru, walimu, wazazi na hata marafiki tumekusanyika mahali hapa mji wa Makutano kuungana pamoja kuleta rambirambi zetu na pia kuombea familia ya ndugu yetu na mwalimu mwenzetu Albert in solidarity, oh God. Tunaomba Bwana, familia hiyo ukawatie nguvu, ukawashike mkono, ukawainue. Na Baba, mauaji ambayo yamezidi mji wa Kenya, tunaomba mbingu ikaingililie kati. Ndi mwandiki munene wa kiama kia KUPPET ndene Meru County, that bautwi turi arimu ba Meru, turi ao narua nontu bwa maromba na kugwatia kando misumaa nontu bwa umwe wetu ura araurairwe ni police. Bwana Albert Ojwang arairirwe kwao, ikaana konka aki ka mukuru wetu Ojwang kuuma Homa Bay, na aikuyukua kuuma Homa Bay kwia Nairobi, Ojwang araonerwa akuite. Ripoti iria tukwigua kuuma ki police, bari Ojwang arairinganiria mutwe jwawe na ruthingo rwa cell mwanka akua. Ni muntu uriku uongo? Ni muntu uriku kweri omba kuuma all the way kuuma Homa Bay eya Nairobi, aringaniria mutwe na ruthingo kenda aciura? Ibuontu narua turi ao, turira Deputy Inspector General of Police awetwa Langat, a resign immediately. A resign with immediate effect. Itukuuga nteto iu ni nthuku, na tutikira tukenderea kuuga maovu jau jathithitue. Thirikari imenye tuti amwe nio, na arimu ba Kenya bonthe ntuku ya narua ibathiurukite bakiuga mantu jau ja manunku, na ija mathuku, na ija jaria japiti wakati, na tutijetikiria turi arimu ba Meru. Bungi buria tukwenda kuuga ni ati, DIG Langat no mwanka a step aside, kenda twona proper investigation na justice inenkerwe mwana uju. Ithira uu atiraria mwana uyu mungi, njeji itaukiri kabisa completely, na justice iu niyo tukurira turi arimu ba Meru, na ikio turi aja narua kugwatia kando na kuromba Mwathani, ikenda nteto iji nthuku igukarika Kenya igatiga ukarika, na ngwitikia Mwathani agatwigua, na thirikari igatwigua, na justice ya mwarimu ikoneka. Bwega, itwa Muthomi Njira, chairman KUPPET Meru. Solidarity forever, for the union makes us strong. KUPPET power! Tujukie kanya kangi kunogoka ugeta kuraja, ni tucokerete. O muthenya ni kiewa, ni kiambiriria kingi gikieru kia uturo. Ikia miruki, wirua na ukire wambirie kairi. Ukira wone kanya kangi karia Mwathani akwete. Utugi bwa Mwathani butithiraga na kiao kiawe gititiraga. Kiriro 3 gacunci ka 23. O rukiri, o rukiri, kiao giaku kithagirwa kiri gikieru. Gwitikwa gwaku ni gukunene. Ntuku cionthe cia Jumatatu mwanka Jumaa, gwatanira na Makena wa Matiri ni kiri mubango jwa Tutharimwe, mathaa 10 cia rukiri mwanka thaa 1 cia rukiri. Kuma thaa 10 cia rukiri mwanka ira thaa 1 cia rukiri a mubangoni jwaku jwa Tutharimwe, kamemene gaku karia wendete, Weru FM 96.4, nani Makeno Matiri. Mara wimenya, ki ni kiewa kingi kiria Mwathani akutharimite nakio, ita ugagitithie ngugi, ita riitwa na Mwathani riakumithue mantune jaku jonthe. Na ntuku cia kiumia ni thaa 11 mwanka thaa 3 cia rukiri. Turombe, tuthathaiye na gukiria riitwa ria Mwathani turi amwe. Tutharimwe. Twonane muthenya jwa ruju thaa 10 cia rukiri kairi mwanka ira thaa 1 cia rukiri. Ngakwendera igita ririega, ni ni waku Makeno Matiri. Turus. Ungwitikia, kenaga riu magita jonthe. Jesu ni mucore wetu. Na twebagiria thina. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. Vultures are gathering, Ledama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wa Lemurati. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GOtv Channel 3. Bwegegwita na mbere kurumira nteto cietu, tugicokera musiasa Felicity Biriri, uria kinya wacoga giti kia ubunge bwa ekuru kaunti-ini ya Meru kithuranone kithiru, na atarite atongeria gukarania na thiri na urumwe kiri nthiguru ya Kenya na kuthiria buru uragani na ugwati utai bwa Kenya, mono mono baria bakumeneria utongeria butiagirite. Undi u na atarite nthuki mbithi kumenyera bunene jaria bakwandika kiri mitandao batikeje guciithira ugwatine. Muthuri Muriuki gatumenyithia. Mukarigiti wa ndangi cia nchuku ja ndene ya Kenya, niwe Felicity Biriri, nacubiritie na kuuga ni untu bubui mono kwona muntu atete uturo nontu bwa siasa, kana kwaria nontu bwa mutongeria akiuga untu bubu butiburi kwithirwa bukioneka kagita gaka ndene ya Kenya. Ati kinya ukeotwika criticized, utibwite ku overreact. Tuga ati kwi bumba kurumwa wi public officer, bukengana kinya na ana betu mwanka gwatwika mwana agakua in the process. Itutwike tolerant, whether wi public officer or a leader, withire wina tolerance level very high, but also let me ask everybody else to be tolerant. Na tureke kuura, utiaje kuura antu, kinya igita riria ringi in the other regime twarakia mantu ya extrajudicial killings, kana misuse of the justice system. Those are things that in a modern society we should not tolerate. Akira mbeu imbithi ibacunkuna mantu jamwe ja kwandika, indi amwe na bubu akiuti muntu inya umwe ubwiri guta uturo nontu bwa untu ja bubu. So mine is to request that we exercise tolerance both as leaders and as the community should lose their lives, especially in the hands of another human being. Uti muntu ubwite kuurawa for anything, kinya muntu akewa gukosera, kwirawa let the law take its course. Two wrongs do not make a right. So, imwe nkuga ndomba kwenda kwira Gen Z, let's exercise responsible journalism, but kinya ugi criticize muntu, be factual, na ucoke withire wina ira itawa constructive criticism. Do not lie. Urongo ibutumaa antu bakathura. Kwi gintu kiria kirawa, take it through the test of, is it true, is it helpful, is it kind? If something is not helpful, is not true, it is not kind, then do not write it. Nkuruki akiuga kwambia mwaka twitite, nirio nandi mutongeria wa mugongo akathibira kuthimirwa kethira kwi ngugi itite kana atitite. 1000 days cia Ruto in government, I think there has been some achievements and there have been things that have not been done, which he has promised to do. Nontu tamwete ka kwenda ndirathira. His contract with the people is not 1000 days. His contract with the people is 5 years, i miaka 5. So, uni mbumba kuuga tubuite kwambiria gwa assess performance end of next year. Irio tubuite kwanjiria kuchwa scorecard, tukanjiria kumurate, tukauria on this, on education, how did he fare? On healthcare, how did he fare? On agriculture, how did he fare? On infrastructure, how did he fare? Kuringana na Biriri nandi akiuga kagita gaka, atongeria batiberi kwambia kugia gwita kiri rutere ruregani na thirikari, gitumi ni bakwenda witi na mbere kuma kiri thirikari. Antu bena democratic right gu exercise the freedom of choice. Benda gwita opposition, bakare opposition. Benda gukara in government, bakare in government. Lakini bura turauga ni ati tugerieni, nontu itwaringire kura 2022, na twaringire thirikari iria ikuo kura cietu cionthe. So we gave them our vote, na based on a promise for them to deliver something to us. Tukathura thaa ii twambe twitie bira mbi batupromisire. Twone kana kwetha twomba inya kuriwa kura iria cietu twaringire mbi 2022 by getting what we can get, nontu tukea gwita twi in the opposition thaa ii, twomba gutuika ignored kana excluded. So ndomba kuria twithire twina political wisdom to make, tuki make decisions iria tukumake cia politics. But of course, at the end of the day, people have their democratic right to make their minds on what to do or who to support. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiriri wa Kangangi. Uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua nonekete kurega kung'anirwa ni uriti ngugi bwa bamwe ba maabisa ba borithi. Akiaria riria gucemanitie na bamwe ba akari kauntine ya Murang'a, Gachagua nameneretie bukatha, ugwati, utae na guta uturo gwa Akenya bamwe njarene cia maabisa ba borithi, ario blogger umwe na riitwa Albert Ojwang, uria urateere uturone bwawe kambine ya borithi muciine munene jwa Nairobi. Seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mwiki PCEA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church. William Ruto, how can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue, because you are the one who gives them instructions on what to do? Sisi tunataka tuseme, hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured. Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture and extrajudicial killings. So wewe William Ruto, if you are serious, first order the disbandment of that unit that you founded for the purposes of torture, for the purposes of abduction and extrajudicial killing. Iri imwe ya njira ya kurikithia ukaria aja nthigurune, Rais Ruto ntuku ya narua naithitie michinkere igwati gatigati ka mwaka jwa 2022 na 2025. Iji ni michinkere ithiritwe iri njarene cia antu batibiotere kwithirwa bari nayo kana bari nayo riutati na watho. Citizens in many parts of Kenya, because we have consistently worked with security agencies to safeguard their lives and property, have surrendered what would otherwise be dangerous weapons in their hands. That said, we cannot afford complacency. The East African region remains awash with illegal small arms and light weapons, many of which can easily cross our borders and infiltrate our communities. To achieve lasting peace, we must continue working tirelessly to remove all illegal weapons from circulation, both within Kenya and across all our region. I therefore call upon all citizens who may possess illegal firearms to take advantage of our current amnesty and surrender these weapons to the authorities. And I want to ask every citizen not to wait. An illegal firearm makes you less safe. It compromises your safety rather than securing it. And regardless of your intentions, possession of illegal firearms is unlawful, and those found in possession will, of course, face the full force of the law. We will not allow violence to take root in our communities, and we remain firmly committed to disarming those who threaten our peace and to strengthen the safety and security of every citizen. I am encouraged to note that a majority of the firearms being destroyed today were voluntarily surrendered by the public, who responded positively to our amnesty programs and community disarmament campaigns. A significant number was also recovered through diligent efforts of our security agencies during targeted operations. I commend both our security agencies and responsible citizens and communities, including religious and community leaders, whose civic mindedness and patriotism have made this national milestone possible. As has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Nteto ingi na njira ya nkinyaniru nona ciaringa thaa 3:30. Ibwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na bautwi. Kwerura kugwatanira na uni kairi nyuma kaita gate kuraja kiri mubango jwa Njumaa Sacco. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, Purity Richard niwe mwonaniria wetu wa mathithio.